ja olemegi silmitsi olukorraga, et tänane vahva interdistsiplinaarne kliiniline tehnoloogiline meditsiinitehnoloogiline konverents hakkab kahjuks läbi saama. Et kõigepealt kaks tehnilist nüanssi, et olge kenad, et andke oma tagasiside, et see annab meile võimaluse järgmisel aastal teha veel parema konverentsi ühelt poolt ja teiselt poolt ka, et seda konverentsi on vaadanud vähemalt 130 vaatajat. Järelvaatamine on olemas, link on olemas ja vähemalt ühe nädala jooksul, kes ei saanud paljudel põhjustel praegu otse vaadata, saavad seda konverentsi järele vaadata ja ma tõesti julgustaksin seda tegema, et ettekanded olid ägedad, asjalikud ja mitte liiga tehnoloogilised ja ma loodan, et mitte liiga kliinilised ka. Et nagu alguses öeldud, et see konverents toob kokku tehnoloogia kliinilise meditsiin ja täpselt nii see tegelikult on ka läinud. Ja ma arvan, et võib-olla noorematele mitte nii suure üllatusena, aga võib-olla ehk noh, mõnevõras vanematele kolleegidele üllatusena me peame nagu aduma, et me oleme omamoodi täiesti uues olukorras, kus maailma tipp on siin meie juures. Et võib-olla varasematel aastatel tundus, et kuskil seal tehakse midagi tähtsat ja asjalikku, et aga ei tea, et kuna, kas kuna ja kas üldse kunagi see meieni jõuab, et tänapäeval on see teistmoodi. Siin ongi see maailma parim. Ja kui me rääkisime siin koostööst ja konkreetsetest projektidest ja projektimeeskondadest, siis kindlasti ei maksa alahinnata selliste konverentside mõju meie mõtlemisele, et nii nagu tavaline kliinitsist, kes võib-olla ei ole noh, projektimeeskonna liige, kuulates ka tehnoloogia arengut ja teistpidi ka, kui tehnoloogia eksperdid kuulavad, kuidas arstid mõtlevad, et juba ainuüksi see selline ühes mõtteruumis olemine, et see on kindlasti äärmiselt arendav. Aga kui nüüd natuke noh, lihtsalt uuesti läbi mõelda, et mida me täna rääkisime, kuulsime ja mida me arutasime, siis arutasime seda, et professor Bachmann rääkis sellest, kuidas e-keel on tõesti väga innovatiivne, väga huvitav kasutus. Arutasime selle üle, et kindlasti see ei ole 100% üks kanal kohe diagnoosi jookseb koos EG kõveraga välja, kuid siiski see on väga huvitav arendus ja kindlasti väärib kindlasti edasist arendust ja mõtlemist eriti selles kontekstis, et uus tehnoloogia peab tulema appi meditsiinile ja parandada meie ravi kättesaadavust. Professor Paluma rääkis nii olulisel teemal nagu Alzheimeri haiguse patogeneesi muutmine, sel haiguse ennetamine tulevikus ja tundub, et äädikärpse tasemel on juba praegu tulemused palju lubavad jällegi, et kes oleks võinud seda arvata veel mõned aastat tagasi, et sellise tähtsa ja olulise haiguse noh, patogeneesi alguse mõistmise juures võib olla meie enda oma labor. Samamoodi, et Juhan Reimand rääkis siis Alzheimeri haiguse tippdiagnostikast, liikvori diagnostikast, amyloid PET uuringutest, jällegi maailma tipp uurimismeetodid ja noh, mis siin imestada, et igapäevases töös juba täna meil kliinilises praktikas kasutatavad, nii et oligi päris vahva diskuteerida, et millist tipp meetodi siis keelel kasutada ja miks ja kuidas siis võib-olla ka oma vahel ka kliinilises praktikas teine kord neid asju kombineerida, et jälle võib-olla siuke vahva näide selle kohta, et ei ole nii, et mitte kuskil seal võib-olla kuskil keskuses tehakse midagi, aga noh, meie vast seda praegu tegema veel ei hakka. Täpselt samamoodi, nagu doktor Maasina Schenker rääkis oma täiesti uudsest tehnoloogiast, kuidas kvantitatiivselt avastada väga erinevaid narkootilisi aineid ühemomentselt, ühe protsessina jällegi, et maailm ei ole selle peale tulnud, aga meil on metoodik olemas, kohal ja töötab ja võib-olla vajab natuke veel viimistust, et ta oleks ülema ilmselt aksepteeritud meetodil eriti, kui me arvestame, kui olulised juriidilised tagajärjed on selle ühe analüüsi tegemisel, et see igakord ei pruugi nii olla meditsiinis.
Ja siis selline hoopis valgustav ja mõtlema panev ettekanne professor Pederinal, kes rääkis sellest, et mis pani meid uuesti analüüsima seda, mis on põhjus, mis on tagajärg, mis on juhuslik asjade järjestus ilma põhjuseta. Ja ma arvan, et see mõte, et kui kaugele me saame personaalmeditsiiniga minna reaalsuses, et kui kaugele me lähme personaalmeditsiinis arendatavate uute ravimitega, kas me tõesti peame jõudma nii kaugele, et me arendame igale inimesele talle ainuomase või individuaalse ravimi välja, või me peame mingil hetkel siiski pidurduma ja mõtlema, et kuidas on ka võibolla nende protsesside loomulikul. Ja ma arvan, et see oli küll äärmiselt õpetlik. Ja tõesti, see on nüüd küll ajamärk, et meil oli mitmes ettekandes juttu andmetest, meditsiini andmetest, et Priit Offer rääkis ja muidugi Peeter Ross rääkis andmetest. Ja ma arvan, et ajamärk on see sellepärast, et eeskätt võibolla arstid ei ole suured andmete armastajad olnud. Ma usun, et kõikide nende portaalide ja andmebaaside andmete kogumises on arstid olnud sellised passiivne, amorfne, aga väga selline survele hästi vastupidav seltskond, kes väga hea meelega neid tohutuid dokumente ei armasta võibolla täita. Aga uus aeg on see, et me mõistame, et me kogume tegelikult andmeid, me ei kogu kirja, me ei kogu pilte, me kogume andmeid. Ja me oleme ka arstid on hakanud mõistma seda, et kui palju need andmed aitavad tegelikult meie töö kvaliteeti parandada, arstiabi kvaliteeti parandada. Küll aga üks mõte võibolla, mis tekis Priit Offeri ettekannet kuulates on see, me kindlasti peame ka teadma, kuidas need andmeid koguda, et kogumise metoodika, et me mõistame, kuidas andmed tulevad kokku ühel või teisel viisil, on äärmiselt oluline. Ja siis selline nullenergia õhk, et väga tore, et doktor Polobajev ja Altov, et rääkisid siis sellest, et kuidas vähemalt on olemas meil teoreetiline praktiline prototüüp selleks, et praeguses tõesti energiakriisis, mis tõenäoliselt jääb igavesti, nii me oleksime võimelised puhastama oma haiglate õhku tiptehnoloogiliselt, intelligentselt ja tõesti, et mitte siis kasutades ka liiga palju energiat ja see tundub väga-väga tulevik olema. Ja mulle tundub ka, et tänaseid ettekandeid kuulates kokkuvõtlikult, et kus on meie investorid, et tulge ja kuulake ja vange käed külge ja õlg alla. Ja suur-suur tänu kõikidele kuulamast. Seal ekraani taga läheb vahetevahel igavaks, ma loodan, et täna ei läinud. Ja kohtume järgmine aasta jälle. Suur aitäh kõikidele!